Yeah. Yeah, you tell him, hey, B. Angithandlela nabantu ngcono ndedwa nani ziphethe kakubi ixesha lami hayi awunolenza nalo thembu nayo zonke zifuna imali but yadipenda uba uyifuna njani eyomnye iyaphenda yadeclina yakho uyaphruva njani qala simonelane ntakabani uyithenga njani ikari owam engenayo gqithi iveki njita sewenayo sebathandekayo naliciko ntwana eziphandelayo sokola kakhulu njemeni lapha zozameni ngenayo qala bendiphume ekuseni uye phaa xa lirhatyelayo ngoku ndiphume ebusuku ndisistar owesithakazayo andikwazi uphume emini zabe ndileqwa ngabantu ndithandayo andikwazi ngaphumeleli zabe ndihletywa ngabantu ndonyanyayo isiporho sikancekilitye ungabaxeleli ndisisiporho sikancekilitye ndisisiporho sikamaningi yeah lewe siyithatha kumaningi likho ndedwa singabantu abaninzi sifake i-earphone klasini kude kuphela imini ngowuporha kum mayikhini vele ndibe nguhili no ndibe nguhim kwazi uba ngukhim zawuthini kum damaninginingi nqiki